Need you now. Hi guys, maayong gabi. Maayong gabi, say maayo sa gabi day. Gila ay ang person. Sa kagibutang tong kuan ba? Make-up person. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Walay shot? Wala, karon pang 29 ang shot. Hide. Karong 29 pa ang shot. Uban ka? Uban ka karong 29, Daddy Rots? Uban ka karong 29, Daddy Rots? Kay mag-uban si Kuan. Ay. Buang. Hi, John Calvin. Shout out si John Ray Bordahe. Si Allen, shout out sa imo. Si Renan, Barcelona. Uban ka karong 29 B. Hello, Ronnie. You're so cute. Thanks. Charot. Ayo, unsay imo Jen Bagigit? Romeo Maniebo. Hello po. Hello, pasabay te. Sure. Sabay Sa kwanta sa harip. Magpaharip tayo for today's di pa de karon. Shout out from Surigao. Mauban ko. Sino gani maupod? Maupod ka mo? Tama ba? Maupod? Mauban? Hi, Kyle Atok. Charot. Kyle Atok, hello. Wala pa ko ligo, guys. Okay. Wala pa lang. Niya pa ako mag-live. Kasi sino gani maupod? Maupod ka mo? Charot. Okay, rate. Taga-asa man day mo, oy. Ug taga Surigao mo, nya na may motor, nya good person mo, why not? Charot. Emel. Watching. Hello, Robert Espera. Kinsa Ilonggo dire. Kaya magpatudlo ko. Kinsa Ilonggo dire kaya magpatudlo ko kay wala lang, trip lang nako. Jason Salazar, hi, shout out kay Agaw. Nagtahi karon. Usa gitahi oy. Sa may gitahi ana imong kaupi Mamerto from Cotabato. Ag si Boss Vince. Ilonggo gali ka. Ano, tudlo. Pag Ilonggo gani, para basahan ako. Baby boy. Shout out kay baby boy.
Ubad ko kung naibata ko gusto. Ay, syempre, di man na mawa ng bata. Diday ka mo ko gusto ina. Charat, charat, charat. Ema lang. Shout out from Saudi Arabia, si Jen Fuentes. Grabe naman, abot ta kang Saudi dia? Di ay? Di ay? Thanks, Jose. Buyag taon sab. Daryl Malinaw. Ako dol nga. How? Hi, Gaw. Hi, Onyels. Si Boards from Davao de Oro. Baby boy Nagales. Hi, Dong. Angel. Maldita ka. Slight lang. Ay, hindi ko. Ah. Pa-shout out, taga Bacolod, di Ilonggo representaya. Ha? Shout out kay Errol Plaza. Shout out kang full support from India. Mark Mahilang. Bugan. Masay bugan. Ala si Rota. Ala sa bug. Ang inahal, madlo ko og mangihi pa. Hala, patay oy. Asa naman to siya? Nawa naman kakuan. Dali lang ha. Ano gusto mabalaan na Ilonggo? Bisag unsa lang. Pa-shout out from hala, nana si Tata. Uy, ano ba? Dorian ba? Dorian iandam na kay hapit tayo mo uli na po dira. Shout, paldo na. Why Paldo ged. Ay, charet. Eme lang. Tagai ko Tagalog sentence idol. Tagalog jud, dili Bisaya lang. Highs. Grabe naman maka-highs ani ni Angel Bert ay. Idol palang gagid kita. Ay, di man ko kayo ko. Hello, Ronnie. Maolo, mang kuya, oy. Olo, kuya, oy. Magtambay ko din. Maolo ko magtambay, ah. Pila man ka buok. Kuan, kanang bisag pila, ah. Bisag pila, ged. Crush na ba kaayo ko ning buangan ni? Ayate. Sige, Ison, Montes. Grabe, goodbye. Pwede patingin. Ayan, bye.
Mahiya man ako, uy. Mahiya, gid kaw, haw. Shout out si Bikers Motovlog. Si G-Boy. G-Boy, ganun. Pa-shout out po si... Ayaw ulam. Pasigwa kaguot ko diya. Charet. Lagra ko og ya. Charet. Lagra ko og Charaz. Not make. Grabe naka-request ba? Paano? Grabe ka-request pa eh. Pa jud kay ka ay atiran akong naamaw dire. Hindi magpalabi basi mabuang kaw. Hindi magpalabi uy. Hala si Dylan. Yes po, ako yorn. Charot. Taga-asa day ka Dylan oy. Naghilonggo. Gatoon, gali. Gatoon. Tudloy gani ko magilonggo. Gikabuhi man ni si Uncle Recha, oy. Sa kaag kabuhi. Hindi pagdalon dere ang imong kawan niya kol-kol. Kay basin ma. Walup ti ka dia. Charet. I wish to come in front of you. Si Piolo Pascualo nagtanaw. Piolo. Ay, kalayo ay, baday di mo Ison Montes ay, taga Dumaguete pala ikaw, ay. Hindi ako marunong mag-Ilonggo kasi hindi ako Ilonggo. Magtuon gani, oy, magtuon, kasabot kang magtuon. Wala. Pa-shout out from Digos, si Erickson. Si Erickson. Maligo pa ko ron, day. Hopa ko ligo, day. Nabuang man si Uncle, ay. Mabuang kagalikol. Pa-shout out from Tawi-Tawi. Ay, nag-work. Taga-asa gyuday ka, son. Mao di ay. Mao jud. Hindi pala ikaw Ilongga. Gatuod gani. Gusto mo ba akong pakasalan? Ako ay isang mamamayang Indian. Hindi lang cool.
Magpagani ta kamata katugo na sabta pastilan ay. Oy, kisa man na yung nag-comment, pa-chat out daw. Marami daw pa-chat out ay si Sangay. Hi Sangay, hapit na ta, nakaandam na baka kwarta kay hapit na puta manglupad day. Manglupad na punta day. Andam-andam atong kwarta dara day. Taga-ipil jud ko Mindanao ba naalang ko dari kay nangitagpan ni anak jud. Pangwarta jud. Kadto ti ha. Unsa may kadto? Unsa may wa man tay sabot. Unsa may kadto oy? Unsa may kadto diha ta oy? Hay may asawa ka na ba at may mga anak? Nga ano, sa kadusin na. Shoutout si baby boy Nagales. Maragusan. Oh, wow, taga Maragusan. Pugsitan, be. Kasi pugsitan. Was out. John Mark Mendoza. Sige, bye. Nakaandam na daw siya og kwarta dol. Kana ako ani wa pagid. Wa pa jud tay kwarta ani patay oy. Way tagay diha ah. Wala kay di man may mang tagayay. Cheers. Eme lang. Eme. Shoutout daw si Baby Boy from Antipolo City. Ay Bubong di ay. Bubong Adanza from Negros Oriental. Wash out Smengkoy. Shout out Jan from Jensen. Si Franz from Manila. Taga Manila. Pati waragi ka lip tint, low blood. Hinoon, anemic benjud. Mga lip tint, guro tanong. Pero, sige raw, maligo na, magyabay ko pa dong. Ay, nunid na mag lip tint. Pero, asang lip tint na? Nawa ng lip tint. Nunid na mag lip tint, ay, saka to akong makeup triman. Nawa man. Later na lang mag lip tint, ay. I-shout out daw ko kay Bulagan ako uyab bali hafte. Bulagan ni mo uyab basta wala kay uyab. Over sad. Simpay huy ab ay. Shout out ko sa akong amigo nga buang-buang. Buang-buang dahil mong amigo. Shout out daw siyang amigo nga buang-buang.
Dahil mag-end na ko, day. Bye. Maligo na ko, final na. Bye-bye, guys. Love you all. Mwah!